Nangona abemi beli besakhalimela ukuxhatshazwa nokubulawa kwabasetyhini nabantwana kweenzame zokubamba uqhankqalazo nemithandazo, kodwa abo benza lo mkhuba basaqhubeka. Emva kokubulawa kwabasetyhini bebulawa ngamadoda kwezi veki zimbalwa zidlulileyo, uMongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kubemi beli. Umthetho oyilwayo oza kuqinisa imithetho yokukhusela abasetyhini ufakwe phantsi kwengxoxo. The Department of Justice at the moment is in the process of putting forward proposed legislation concerning domestic violence. There is a bill that the department put out for comment a couple of months ago, and a number of organisations, particularly from civil society, have commented on that bill, which goes to quite an extent to change some of the processes and procedures that are currently in place. Iqela le-DA nalo seliliqukumbela owalo umthetho ukuzama ukulwa nalo mkhwa. Certain of the limitations of both the Domestic Violence Act and the Protection from Harassment Act currently is in the implementation of the legislation. So we're of the view that legislation definitely has to be tightened up. Some of the measures to tighten up the legislation contained in our private members bill is also reflected in the Domestic Violence Amendment Bill of government itself. Okhonondela imithetho yamanina uthi abemi beli mabaqhubeke nokulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini. Uthi baza kwamkela neziphi na iziphakamiso ezinokuqinisa imithetho yeli.